Peb tuaj txog puag pem no, teb chaws pem no toj roob zeb tsuas zoo nkauj heev lauj cov phooj ywg. Niag pob zeb pob tsuas dawb vog na, ntse zoo nkauj heev na. Sij hawm no peb yuav mus thov plawv na, mus thov plawv thiab peb mus ncig ua si zoo siab zoo ntsws ces peb ib ob hnub tom ntej no peb rov qab los paub tsis tau na cov phooj ywg na. Me me toj roob hauv pes zoo nkauj heev, ntsuab xwb xiab na. Zoo nkauj heev na ntsia. Lub ntawm no ces lub tsua no yog nkaus lub thaj no na, zoo nkaus li lub thaj los puas yog lub vaj hauv sam na. Lub tsua ntawm no zoo nkauj tiag tiag na cov phooj ywg na. Lub tsua ntawm no yog ib lub tsua vij xej na. Phaj thas mas xaj zoo nkauj tiag, nws tab tom nqa rab phom thiab es lub hnab los mus laij hav zoov los txog qhov no, pom roob hav zoo nkauj dhau los thaij duab ua si ib teg ntawm no coj los rau sawv daws saib. Phaj thas mas xaj teb chaws Phav Los Vej yog peb yawg Phiam lawv teb chaws qub, teb qub chaw, lawv ib txhiab ib txhis lawv nyob. Teb chaws roob Phav Los Vej zoo nkauj tiag tiag na, lub sij hawm no yog yuav tsaus ntuj na cov phooj ywg na. Thaij deb deb na. No los mus rau puag tim no, deb heev na. Rau sab puag tim no na. Zoo nkauj tiag tiag, phaj thas mas xaj tos lees yuav tsaus ntuj na. Los mus ntawm no yog ib lub tsua, lub tsua mlom no zoo nkaus li lub thaj mlom xwb na no na. Zoo nkauj tiag tiag na. Tus nag mas ntws na, tus nag tsaug na. Sij hawm no rov dag zoo nkauj kawg. Yog mus kab los na cov phooj ywg na. Sij hawm no, yog sab tiag tiag. Mus kab los, tus tau ib tug puas tsau xwb na, los tsaus ntuj. Yog no twb kwv yees thiab kaum sij na, los mus tsev. Muaj zov mab no, tsis muaj mab tuaj na. Tau ib tug puas tsau xwb ces peb los lawm. Peb mus kab los, peb tau ib tug puas tsau zoo, liab ploog ntxim qab loj loj kawg na. Peb tab tom los txog ntua no na, tau ib tug puas tsau. Niam nce saum txaj, koj niam kho chaw koj pw, kuv los muab niag puav no tseev rau tag kis. Koj mus ntxov ntxov ces sim lawv mus rau nyab lawm. Tus niam tub sawv daws leeg. Koj niam tias rau dej hlab no tab sis tau tawm tso. Sawv ntxov tseem ces me noog quaj zom zaws cov phooj ywg. Me noog quaj zom zaws puag pem toj siab. Sawv ntxov tseem ces quaj zom zaws na, hnub no yog hnub peb yuav rov qab lauj. Thaij me nas me noog quaj kom kho siab ces peb yuav mus tsev na. Tab tom me qab ntug ntsais tsias kam liag, ces peb yuav los mus tsev hnub no. Peb lub moo los mag tau ib co puav dua na. Mag tau ib co puav dua ces peb yuav los mus tsev. Hnub no mus daws puav los ua tshais noj tag ces peb yuav los mus tsev na. Mag tau ib co puav, Lub moos no cuab mag tau ib co puav no na. Mag tau ib pab puav dua na. Hnub i mas mag ntau tshaj no. Hnub no mag tau ib co li no. Ib co ua nrws ua nrees cuag no tom no na. Tej tug no zoo li twb tuag tseem tsis tuag thiab. Tseem nti zom zaws xwb. Xav tias tuag no nej tseem tsis tau tuag thiab, nej tseem rau rau siab muab moo ntxo thiab ces tsis yog tus tas thiab li. Mag tau rau tus na, mag tau ib tug, ob tug, ob tug ces peb tug, plaub tug, tsib tug, tsib tug. Ib ob peb plaub, plaub ces tsib, rau rau tus tseem nti nti no na, mag tau rau tus na. Hnub no yog hnub kawg, hnub no rov qab mag ib co puav, txhua txhia hnub mag tsis ntau, thawj thawj hnub thiaj tau 10 tus. Ces dua li los ces peb tuaj pw tau plaub hmo nkaus na. Ib hmo mag ob tug peb tug tej ntawd xwb, hnub no mag tau rau tus dua na. Ces me noog quaj zom zaws nram tej me hav zoov, kwj ha hav zoov nram no ces peb yuav mus tsev na cov phooj ywg na. Os cov phooj ywg na, tuaj txog puag pem toj siab, tuaj mas pom txiv ncuav pias mas, txiv ncuav pias toj siab mas siav siav liab ploog cuag no na. Os, ua tsheej ntwg tsheej ntwg xwb lauj, ntxim qab tiag tiag li na. Siav siav kawg na. Saum tej no mas tej ceg mas rawv nyo xwb. Mob fab lawm ni na. Tais, laim thiab laim mas. Npeeg lawm. Me nai lam tsis pib phaj kis npeeg lawm mob fab na. Peb tas xeb li lawm, qab tiag tiag ne, txiv ncuav pias toj siab, txiv ncuav pias, txiv ncuav pias nplaum na cov no na. Qab tiag tiag na cov phooj ywg na. Tshaj ntsuam na, kuv twb tshum tau ib co sab tim no lawm. Mus peb yuav mus noj seb qab li cas na. Tim no na kuv tshum tau ib co rau hauv av no. Ncuav pias mas siav siav liab ploog saum no. Tab tom wb mus laij laij tshuaj los txog qhov no, wb yuav los tshum txiv ncuav pias noj. Tshum txiv ncuav pias noj tag ces wb yuav mus tsev. Txiv ncuav pias os, siav tiag tiag. Cov dub dub ko siav siav lawm ces noj tsis qab lawm. Tshum cov kom liab liab es zoo zoo nkauj ko xwb. Nws sawv saum pob zeb, sawv saum pob zeb mas rau siab ntso tshum tsob txiv ncuav pias. Tsob txiv ncuav pias no mas loj siab siab thiab txi ncw tiag tiag, siav liab ploog xwb. Noj kom tsim nyog tsam pais ces tsis laib noj na. Txiv ncuav pias toj siab na, nyob pem toj siab thiaj muaj xwb na, chaw qis tsis muaj na. Txiv ncuav pias nplaum, teb chaws toj siab puag thaum ub tej laus nyob pem roob pem hav es thiaj li muaj xwb os. Peb thiaj li qhia qhia peb tej me tub nyuam noj ces zaum no peb thiaj paub noj. Tsob txiv nyob saum no na, nws rau siab ntso tshum. Nyob tom no siav siav liab ploog, liab ploog, liab ploog xwb. Tshuav ob lub dub dub saum koj taub hau mas. Ob lub siav siav dub dub saum koj taub hau saum na. Saum koj taub hau sab saum koj na. Pem no na. Tshum cov sab pem no mas. Tshuav cov ci ci dub dub loj loj saum ko, tshuav cov saum ko ntag. Poob ntau tiag tiag li lauj. Tshuav ntau kawg, tshuav saum ko ne, txoj ko ne. Ntau tiag tiag, tsob txiv no na siav liab xwb os. Nyob deb deb tsis muaj leej twg noj. Yog nyob ze zos mas ntshe me nyuam yaus niaj hnub tuaj tshum noj mas ntshe twb tsis muaj cov siav li no. Tab sis mas nws nyob deb deb kawg, nyob pem taw roob Pha La Ves lawm es thiaj muaj na cov no na, taw roob siab, hav zoov loj loj siab siab mas ntau tiag tiag. Zoo na, tsam poob ntau taub hau thiab ces ntshe ho yuav. Peb poj niam xwb peb de nce tsis tau ces peb xub pa tshum txiv pa tshum xwb. Poob los txog ntawm ib txhia ces twb lwj lwj tas twb tsis zoo noj lawm. Koj thaij cov saum no na, daws liab plaub tas xwb, ntau tiag yog phooj ywg. Ces tsis pom a, tsau tsau a, tas li koj tsis thaij. Los tsis tshuav, tshuav ntau kawg yog. Tshuav tau ntau kawg. Ces tej lub loj loj koj phua kiag lub koj. Lub loj no. Lub no saib puas qab tso yom. Ub, leb lwg rees xwb os ntuj. Lub no mas thiaj qab tiag tiag na. Lub no mas ua leb lwg rees, cov phooj ywg, ntxim qab tiag tiag li na. Li no mas thiaj li yog txiv ncuav pias qab na. Ntxim qab tiag tiag. Cov ntawm no mas noj mas qab nplaum qab nplaum lawm. No na, sab ntsuas no sij hawm no wb ob leeg tab tom los zaum noj txiv ncuav pias saum lub pob zeb na. Los na, nrog wb noj txiv ncuav pias pem toj siab na cov phooj ywg na. Ntxim qab tiag tiag na cov phooj ywg na. Ntxim qab tiag tiag. Txiv ncuav pias pem toj siab. Ua leb lwg rees xwb na. Noj cov ua leb lwg no mas qab tiag tiag li. Ob lub mas ntxim qab tiag tiag na cov phooj ywg na. Los na, noj txiv ncuav pias na. Tos lawv tias noj txiv ncuav pias tau rau plab yom. Lawv ua rog noj txiv ua ncuav pias rau plab. Nej nug quaj zom zaws nrog wb noj txiv ncuav pias. Qab tiag tiag. Txiv ncuav pias tab sis ntub tsis ntub. Tej lub mas loj tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag. Qab tiag tiag. Noj kiag lub kheej txhob muab phua thiaj li. Txev kiag li no noj ntag li. Noj mas wb noj txiv ncuav pias mas wb tsis noj mov li. Tsau. Qab zib. Noj ib sab tas qab tiag tiag. Noj qab kawg thiab. Ib yam koj yom. Qab heev. Rau kuv tshum no koj khaws tag nrho los. Ntau tiag tiag. Qaib qus los noj tib si. Qaib qus los noj, poob li no los nyuj los noj. No lub tshav nyuj na. Tshav nyuj puag pem toj siab. Tes li no mas ib ntsis nyuj los noj wb cov tawv os. Poob tsis tau ib lub hauv li, poob lub twg ces nyuj noj tag li. Qab tag. Tej lub mas txog tej kaug lub mas qab tiag. Noj qab tiag tiag, wb mas zoo nkaus li liab hnub no wb tuaj noj txiv. Noj ib pawg tawv ntsug ntuj no. Nkuaj no ntshe tsis zoo laj. Tsis qaub lawm. Lub no ne, lub no zoo nkauj, cov lub zoo nkauj tiag tiag. Lub twg lub ci nplas. No tas tiag tiag, lub no qab tsis pawg. Cov no qab dua. No tsis tshua qab lawm. No tsis tshua lawm. Koj thiaj qab, cov uas dub dub koj no tshua. Dub heev no siab dhau lawm. Cov tseem tab tom liab tsheb uas liab doog no mas qab tiag tiag. Tua tau ob peb hnub no, noj tsis yuav pias tsis txhuam hniav mas. Tsis yuav pias, cov noob no mus kub kaus hniav mas ntau tsis ntau tau luag luag rau lub twg li os. No qab dhau mus tsis nco qab yus tej kaus hniav li. Tau luag mus luag rau txog nram nroog mas mus txhuam hniav. Txawm yuav pob tsuas. Ub, ib niag hiab tseem lo kuv thiab. Tus niag hiab, noj noj no es hiab tseem tom yus thiab. Hiab, nyob pem hav zoov tiag tiag, nyob mas coob tiag tiag. Noj noj tsis ncuav pias hiab tseem tom yus thiab. Wb mus tsev lauj, me noog dab laug quaj quaj thiab rooj phaj zoo zoo nkauj wb thaij ua si ib teg no wb yuav mus tsev os. Hnub no tshav tshav ntuj, peb tuaj tau ob hnub peb hnub no los los nag pos pos huab, yeej tsis pom tej roob tej hav no zoo nkauj li. Hnub no ces wb yuav los mus tsev no ho tshav tshav ntuj es wb ho thaij duab ua si wb mus laij los na. Wb mus laij los ces wb mus xawb tshuaj thiab wb mus laij los txog qhov no, wb ho thaij pom tej me pob zeb pob tsuas no nws sawv ntawm no, mus kwv rab phom thiab. Pob tsuas, nyob nrog pob tsuas. Roob hav zoo nkauj tiag tiag. Li no xwb cov phooj ywg, roob hav ziab sab no, lub roob phom laj vev laug los mus no deb tiag tiag. Thaum ub es cov kwv tij Hmoob neej tsa khiav sab ub los mus ces nws los ntawm lub roob pob tsuas es ntawm no, lub siab es zoo li lub vas hauj sam no pem toj nram hav no ces lawv nqis txoj kev no ces los mus rau sab no ces lawv nqis los rau sab nraum Nab Thuam ces lawv mus rau Pab Xas ces lawv hla sab ub lawm na, los mus rau sab no. Me roob me hav hav zoov nuj txeeg tseem zoo zoo nkauj kawg, me nas me noog tseem quaj nplawg ntia. Poj daum dab laug quaj zom zaws na, nej sawv daws puas hnov? Hav zoov nuj txeeg tseem zoo li no na, tseem ntsuab xiab li no na. Tseem muaj ib tug dav yuj yuj puag saum roob saum, tub tsis pom. No na, muaj ib tug dav yuj yuj puag saum no, Saib seb puas pom lawm, yog puag saum no, nws yuj yuj puag saum. Nws tsis quaj, nws tsis quaj, viau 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 no. Hnub no tuaj puag pem roob Pha La Ves, puag tim tej no mas me roob tag roob, zoo nkauj tiag tiag na sawv ntxov. Hnub tab tom ci zoo thaij neem thaij duab na. Ces sij hawm no wb sawv ntxov tuaj, wb tuaj mus de ntsis phuab las thiab tuaj txhawb tshuaj na. Wb txog ntawm no tab tom tuaj mus pom ib tsob phuab las ntawm no, phuab las toj siab, phuab las iab na. Tab tom de ntsis phuab las na sij hawm no. De cov ntsis phuab las ntawm no yuav coj mus hlab noj na. No yog ntsis phuab las iab na. De tau ib teg no no. De ntsis phuab las, tuaj txog puag pem toj siab ces tuaj mus xawb tej me ntsis phuab las no coj mus hau noj hlab noj na. Tsis xawb ces tsis tau noj lawm na. Wb ob leeg tuaj xawb ntsis phuab las thiab xawb tshuaj. Nyuag ub nyuag noj ntau tsav ntau yam na. Hnub no ces yog hnub kawg peb yuav mus tsev ces xawb ntsis phuab las tej ntawd na cov phooj ywg na. Nyob qhov twg koj xawb puas laib? Yog nws tseem tab tom de de ntsis phuab las pem no, nws tias mos tas tas no na. Xawb ntsis phuab las coj mus noj nram zos no na. Tau ib tsuag ntsis phuab las zoo nkauj kawg na. Tab tom wb yuav coj mus kib ua tshais noj ces peb yuav mus tsev na. No na cov phooj ywg na. No na, wb ob leeg los yuav los mus rau tom tsev, rau tom tsev qha ces peb yuav mus tsev na sij hawm no. Niam tais Khu tab tom khiav khiav ua ntej. Mus tsev na cov phooj ywg na. Peb mus rau pem tsev teb ces peb yuav mus tsev ib chim peb plaub leeg, peb tuaj plaub leeg, peb noj tshais tas peb mus tsev na. Mus saib na, tsob poj nces toj tom no. Nkauj tiag tiag na. Tais Khu muab hnia saib puas tsw qab. Tau mus ntxov yom. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj heev lauj. Tsob poj nces toj no. Paj zoo nkauj tiag tiag cov phooj ywg, paj nces toj. Tawg nrad paug zoo nkauj dhau. Me noog dab laug tseem quaj quaj thiab, nrog thiab lub suab dab noog thiab dab laug quaj thiab. Tej me paj no thiab me huab me cua mas nplawm ntws kho siab zim xwb os cov phooj ywg. Sim neej no tuaj pem toj siab, tos peb Hmoob lub neej nws tso tsis tau me roob hav tseg. Tuaj nyob no tau nyob tau ywj pheej, nyob tau kho siab zim, me hnov me nas me noog quaj nplawg ntia ho me huab cua txias zias xwb mas nyob tau ywj pheej tiag tiag, tsis mob taub hau tsis muaj mob li na. Zoo nkauj tiag tiag. Tej me paj xyoob paj ntoos mas tsw qab ntxiag tsw hav ntxiag xwb os. Txiv ncaim toj quaj zom zaws nram tej na. Dab laug quaj nplawg ntia. Nram tej nrad yog diab, cov diab liab nplom diab toj siab na. Diab daj, diab daj, diab toj siab quaj quaj rhib rheb ntawd yog diab daj na. Cov phooj ywg, kho siab dhau heev los sim neej no nco txog yus lub neej nyob pem toj siab dhau lauj. No na, peb tuaj mus txog pem toj siab ntawm no yog kuv tus nyab Tsab na. Peb tuaj txog ntawm no muaj tsob paj ncaim toj zoo nkauj, peb tuaj mus roob Pha La Ves na. Sij hawm no nws tseem tab tom sawv ntawm tsob paj ncaim toj, me noog dab laug quaj zom zaws thiab me diab los noj txiv ncaim toj quaj zom zaws. Kho siab zim nawb cov phooj ywg nawb, nrhiav lub sij hawm zoo li no nyuaj kawg kiag li na. No na, tais Khu na, tais Khu tab tom sawv ntawm tsob paj ncaim toj zoo zoo nkauj. Tsob no yog ib tsob siab, ib tsob qis qis tsis zoo tsob puag ta kuv thaij nrad na, tsob nrad mas qis qis na. Tsob nrad siab siab, tsob no tsob qis qis es thaij pom nws na. Me noog dab laug quaj quaj na. Hnub no ntawm no yog tais khu thiab tis nyab tsab na. Tab tom los sawv ntawm tsob paj ncaim toj, hnub no peb tuaj ua puag pem no peb tuaj ua si thaij nam ua si na. No na. Tais Kiab thiab kuv nyab Tsab nkawd thaij duab ua si nrog tsob paj no, zoo nkauj tiag tiag. Tsob paj, tsob paj mas zoo nkauj, sawv no tuaj mus mas zoo nkauj tiag tiag. Tseem tsw qab kawg thiab, laus laus lawm los tseem tsw tsw qab kawg thiab, tsw yam nkaus cov paj no thiab na. Tuav mas thaij ua si kom ywj siab, hnub no peb yuav mus tsev lawm, peb tuaj thaij duab ua si. No yog tais Kiab thiab tis nyab nkawd ob leeg, tis nyab Tsab ob leeg. Peb tuaj ua si, peb tuaj ua si thiab thaj mab xaj ua si lawm, roob hav mas huab mas ntsuab xiab, muaj roob muaj hav zoo nkauj tiag tiag. Xav kom yus tseem yog hluas nkauj es yus tsis tuaj thaij duab nrog tej paj no es kom yus zoo nkauj mus nkaus tej paj no xwb lauj yog nkawd. Wb tseem yog hluas nkauj lawv hais tias xaum, hais tias yog dab tsi no, mej kauj no ne. Xaum mej kauj no los? Xaum kauj, xaum mej kauj. Xaum mej kauj no los? Yog kuv xaum kauj na. Yog neb yog xaum kauj los? Xaum kauj xaum kej os. Yog kuv xaum kauj yom. Zoo nkauj tiag tiag. Los peb noj mov tshais sij hawm no, peb noj mov ntxim qab kawg na. Ib co kua ntxhais, ib co plawv, no yog ib co nqaij nas nqaij noog tsuav mov li no na. Tsuav rau txuj lom na, ntawm no yog nqaij nas nqaij noog ntxim qab tiag tiag na. Ntawm no yog lub plawv uas, lub plawv uas ib ne, lub plawv kaus dais ne. Mus nqa lub plawv kaus dais los peb noj pes. Cov plawv kaus dais rau peb noj sawv ntxov. Nqhis tam sim no ho ib chim qhuav tsis qab. No na, peb noj mov na. No peb tab tom noj tshais, noj tag ces peb yuav mus tsev. Pluas no yog pluas kawg, peb tuaj nyob rau pem toj siab na. Noj mov qab tiag tiag. Nyob pem no mas nas noog coob tas tas li tab sis tshua tau luag pes tsawg na, poj niam xwb ces tshua tau luag mus deb na. Ces tau noj tej no ces yeej qab kawg kiag li. Peb noj mov na. Hnub no peb los mus tsev na, cov phooj ywg na. Sij hawm no peb tab tom rov qab lawm, peb los puag pem toj siab los na. Txog no me kab quaj zom zaws, kho siab zim cov phooj ywg. Txoj kev mus puag pem toj siab mas kho siab zim xwb na. Peb sawv daws los mus tsev na. Tej roob tej hav ntawm no mas suab yaj kho siab tiag tiag cov phooj ywg. Nws deb deb puag tid na, kho siab kawg, suab yaj luag rau puag nram kwj ha na. Nws nyob deb deb puag nrad. Me noog dab laug quaj zom zaws na, kho siab kawg na. Yog peb rov qab los txog tsev lawm, los txog ntawm chaw tos tsheb lawm, sab tiag tiag. Yog mus puag pem toj siab los, Sab tas tas li. Los txog ntawm no tus me dej txias zias ntawm no dej cawm siav no na. Ces peb los nyob ntawm no tos hu xov tooj seb tsheb puas tuaj tos peb nawb cov phooj ywg na. Li no xwb na, txoj kev mus pem toj siab puag pem roob Phom Los Ves. Ces li no xwb, lwm niaj lwm zaus peb mam ua ke mus dua nawb. Es nyob zoo sawv daws nawb, mog ua tsaug rau nej os. Lub sij hawm muaj nuj nqis soj ntsuam saib kuv daim video no es noj qab nyob zoo sawv daws nawb, mog lwm niaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua.